Salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kajian kita pada pagi hari ini adalah yaitu 13 yang membatalkan puasa dan sembilan orang yang tidak wajib berpuasa dan lima hikmah berpuasa. Nah, yang kita bahas adalah pertama dahulu, yaitu hikmah berpuasa. Nah, itu. Hikmah puasa ini, pelajaran yang kita ambil adalah di antaranya, yaitu menancapkan niat. Niat. Nah, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali niatnya sama setiap malam. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadzihis sanati lillahi ta'ala. Sahaja aku berpuasa isuk hari fardu atas diriku karena Allah Ta'ala. Itu saban malam. Ada orang berniat pula sabulan penuh, yaitu Imam Maliki, sah. Sahaja aku niat puasa satu bulan penuh karena Allah Ta'ala, sah. Habis itu inya umpat pula dilanggar, padahal inya sudah baniat sabulan penuh. Kalu-kalu kada tarawih, kalu-kalu di jalan bagawi haur, kada ingat lagi. Nang umpat kada tarawih, tabiasa umpat imam. Karena imam tu pula nang baniat mahuluakan jamaah tarawih. Tapi bila kada ingat, maka dia berniatlah satu bulan penuh, kada umpat baniat nang sabuting nang malam saban malam tu kada papa, sudah sah puasanya. Nah, itu. Sudah baniat sabulan, kaya ulun baniat 3 hari sebelumnya sudah. Umpat ai baniat surang jadi imam, surang jadi makmum. Umpat jua nawaitu shauma ghadin, bagus. Nah, maka oleh sebab itu sah dua-duanya. Nang bagus baniat sabulanan. Kalau pina kada ingat, kalau pina siup. Nah, siup kan ngalih jua kalau pina siup. Imbah tarawih siup. Bangun imsak. Kada sawat baniat. Bangun imsak. Sudah ini bangun. Ajan bangun urang. Bangun, sah kada puasanya nih? Ada lah baniat semalam, kadada nang sabulanan apa? Kadada jua. Kada sah puasanya karena kadada niatnya. Nah, jadi niat tancap ni bagus. Apa hikmah orang menancapkan niat? Pertama, orang itu ketika dia nancapkan niat, aku niat berpuasa esok hari karena Allah Ta'ala, maka urat saraf utak ini memerintahkan kepada jaringan tubuh agar menghemat energi tubuh kita. Makanya bila urang kadada baniat, pian coba lihati. Puasa kada isuk. Lihatakan ai kena ja, bilanya pina pas harinya puasa salajur. Tah ada urang kaitu puasa salajur, Senin. Jam 9 garurukan parutnya, jam 12 urang tu kalaparan. Kenapa? Badan tubuh kita tidak siap karena inya kada diberitahu oleh diri kita tadi, oleh tubuh kita tadi, oleh niat kita yang ada yang di dalam jantung tadi, innal kalama lafil fuadi wa innama ju'ilal lisana fil fuadi dalila. Muntung tu maucapakan niat karena datangnya di dalam hati, tubuh ni kada siap ketika urang tu handak bapuasa. Lalu lapar parut. Jangan puasa salajur. Supaya pian paham. Ini mau pas ini kita kegampangan pian. Lalu utak, saraf utak nih, urat saraf otak nih berkata, "Wahai jaringan tubuh, hemat energi kalian agar dia sampai ketika berbuka puasa." Makanya masih tahan urang main bula gan tahan jua. Tahan. Tuh, tahan main bula, bubuhannya tahan bulan puasa main bula. Mun ada babuka, berarti iblis tuh. Urang main bula babuka. Ada urang babuka nih gawian iblis. Urusan nang kada, urusan kada ada apa-apa babuka main bula. Ini luputnya kita. Mudahan kita kawa maamalakan, amin. Nah, itu tancap niat. Niat nih baik, baik. Niatnya. Tuh. Baniat haja bapahala. Bulan puasa nih meninggalkan gawian berzina, meninggalkan perbuatan dosa berpahala. Berkat puasa nih, nda kada gibah, Unda kada nyambati urang, unda kada macam-macam, unda kada handak manjablay, unda kada handak bunguli urang. Bapahala. Nang ngintunya bapahala jua. Wah, luar biasa Ramadan ni. Makanya kita, insya Allah, tabarakallah. Gitu. Ini bagusnya. Jadi dihematnya energi kita ini ke seluruh tubuh kita, maka tancapkan niat. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Orang kalau kada berniat, jam 9 sudah lapar parut, jam 12 kerurukan parut, jam 2 siup. Siupnya. Bebuka jam 3, jam 4 kada tahan, dan sebagainya. Alasan disurungi urang makanan, kisahnya haja. Padahal kawa ai dibungkus. Nah, itu tu lah. Mudahan kita kawa maamalakan kita, amin. Kada gagampangan pian. Nang kedua, nah, begamatan kita. Hikmah berpuasa nang kedua adalah kita itu mengakhirkan sahur, mengakhirkan sahur. Hadis Nabi Sayyiduna wa Maulana Muhammad, apa kata Nabi? "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Sahurlah kalian, karena di dalam sahur itu, kata Nabi, ada barokah. Sahih hadisnya. Karena di dalam sahur itu ada barokah. Diakhirakan sahurnya. Imsak jam 5 kurang 5. Makannya jam 5 kurang 15. Makan kurang lebih 7 menit. Jangan makan satangah jam. Satangah jam makan sambil berokok. Berokok sebelah, berokok sebelah. Noh. Di higanya bini, cium bini sambil. Kena kada kawa lagi ja. Tiga makanan. Noh. Karena kada bangun, bangunnya baancap pang. Bah. Nah. Tuh. Ulun makan selalu. Kalau tadi tajauh pang nih, alam, bebaca ni tajauh. Jadi kita makan tadi jam setengah 5 liwat 5. Selesai jam 5 kurang saparampat, sembahyang tahajud sudah. Habis itu kita berangkat sampai di kesini pas azan. Nah, kaya itu. Jadi mun ada urang puasa salajur, unda masih anum, unda puasa salajur haja. Makan inya jam 12 malam, guring jam 2. Berapa jam tu pian seharinya puasa? Tuh, berapa jam tuh? Hampir kurang lebih 17, 18 jam, ada nang sampai puasa 20 jam. Itulah nang maulah urang penyakit maag dan lain-lain. Nah, jadi ada barakahnya. Jangan gitu nang anu, sahur jam 3, sahur bersama di kafe ini jam 2, jam 1, sahur bersama. Imbahnya kada makan lagi, kada diakhirakan. Akhirnya puasanya lebih dari kurang lebih 20 jam. Ya, sehari ini dari jam subuh sampai jam 6 tu berapa? 12 jam lah. 12 kalo lah. 12 tambah 4, 16. Ada nang puasa salajuran, baisa, kada bangun. Dikiranya pintar kalo, sakalinya waluh. Nah, kuat ja, sakalinya waluh. Nah, maka oleh sebab itu, di dalam sahur itu ada barakah, diakhirakan sahur kita ni barataan, supaya ada barakahnya. Nah, kaya itu tuh. Nah, mudahan kita kawa maamalakan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nang katiga adalah orang itu mempercepat, bersegera iftar, yaitu berbuka puasa. Nah, jadi berbuka puasa ini balakas. Ngengeng ada babunyi, ngek, tu sampai dah, babuka ai lagi. Jangan balalambat, segala macam. Urang bahaulan, basusurung. Nah, ada tuh kurma untal dulu nang basusurung tuh. Ah, sudah buhan pian babukaan dulu. Sidin basusurung, anu, jam 7 hanyar babuka. Jam 7 hanyar babuka, buat kaya anu, banyak banar pahalanya. Haul anu kena jar Guru Judi, kalau kena ada panitia nang anu misalnya nih, buhan ikam babukaan aja dulu, unda gampang haja. Batalakan dulu nang ada tuh. Karena kata Nabi, umatku akan baik ketika dia segera berbuka puasa. Nah, ayo. Jadi jangan mudi kaya mudi paharatnya, pembagusnya. Tapi kada hakun babuka, tinggal buka aja kurma, segala macam basusurung, segala macam. Sambil basusurung, urang ha pulang dimamai. Makasih nyawa buka aja. Nah, nyawa pang. Nah, kaina aja. Soalnya kada puasa. Cucuk. Kada puasa. Wah, aduh. Ah, tambahi lagi. Nah, ini nang gawat nih kita. Jadi bersegera berbuka. Ini sunnah-sunnah banyak kita sunnah. Itu sunnah. Digawi-gawi ai. Makanya kata Nabi, "Min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Kualitas keislaman seseorang itu meninggalkan perbuatan nang kada beguna, belalambat bebuka kada beguna, bedahulu besaur-saur kada maakhirakan kada beguna bagi kesehatan. Hen. Iya. Jadi nang kada beguna tu buang. Duduk-duduk di kafe kada kakaruan tampuh nonton bola kada beguna, tinggalakan. Bapapandiran kada kakaruan di pos main catur, tinggalakan. Napa jua itu Nabi madahi, "Min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Kualitas keislaman seseorang itu ketika dia meninggalkan perbuatan nang kada beguna. Nang kada beguna, jauhi nang itu. Han gitu kita tuh. Ngalih urusan. Tuh ada orang meninggal di Marabahan, meninggal Marabahan dikuburakan, sekalinya sekali dikuburakan, uma pian banjir kuburunya. Tuhuk orang maka bulan puasa pulang jua bakaramat nih jar urang nih. Sekali dikuburakan nih asalnya banjir timbul karing kuburunya, diitihi jar urang siapa nang meninggal nih kada tahu amalnya apa, baca Quran kah rajin, atau membukakan puasa kah kada jua, atau orang nih mahalwat kah, atau orang nih rajin kah sembahyang bajamaah kada jua. Kada tahu jua, sakalinya tahu ni buhan pembakal, sakalinya ni meninggal tu Amang Gabin, cucuk ai, karing kubur. Nah, meninggal tu Amang Gabin, cucuk ai, karing kuburnya. Itu kuburnya karing. Model-model ini apakah? Ya Allah, ehan lah. Dan segera berbuka tuh. Nah, dan berbuka ini kata Nabi, sunahnya nih, ulun madahi lah sunahnya. Imbahnya gawi sunah. Yaitu Nabi berbuka korma dengan air putih. Bukan korma dengan teh panas. Bukan korma dengan susu, tapi korma ajwa dengan air putih. Kalau bisa korma itu tujuh biji korma ajwa. Tujuh biji. Itu sunnah, tujuh biji. Oh, luar biasa. Pertama, bila orang berbuka dengan korma tujuh biji dengan air putih, dengan korma ajwa tujuh biji, pertama orang itu sehat badannya, awaknya sehat segala macam. Nah, itu. Jadi, kenapa makannya korma ajwa? Kenapa banyu putih? Karena glukosa nang ada di korma itu bisa menyerap ke seluruh tubuh kita, memberikan energi. Nah, ini hebatnya korma. Karena dia ringan, kada berat tubuh nih. Makanya ulun berbuka di saruan tu ulun kada bilang berat makan, handak tu pang kita. Ulun di rumah banyu putih segelas angat, tambah korma. Korma tu bisa tiga, yang penting ganjil. Bisa satu, bisa tiga, bisa lima, kaya sembahyang witir jua. Sembahyang witir itu kan suka tujuan Nabi tu, kaya sembahyang witir. Ini bujur-bujur menggawi. Jangan pander aja, sunnah aja. Ini sunnah aja. Menikah sunnah, menikahnya aja nang sunnah. Tapi bini pertama dihantam jua tu kada sunnah ngarannya, nafsu. Hiih, bepada sunnah, tapi bini pertama dihantam, bini kedua dihantam. Mentang-mentang ada bini ketiga, dapat bini keempat, satu, dua, tiga dihantam. Tinggal nang keempat. Nah, itu. Itu. Jadi dibagikan glukosa berat. Setelah itu Nabi salat maghrib. Setelah Nabi salat maghrib, nah, silahkan, kata Nabi, kalian makan nang barat-barat. Gangan kaladi. Tapi kada ada pang zaman Nabi gangan kaladi. Di wadah kita nih, ja, handak gangan kaladi kah? Handak gangan ini kah? Handak gangan itu kah? Handak nang apa kah? Sehat aman tubuh kita. Itu. Makanya bila saruan, "Napa guru kada makan?" Korma ni aja ulun banyu putih, karena ulun berat kada kawa makan ada-ada ni, berat awak kita. Inya glukosanya tinggi, yaitu berada di korma. Makanya nukar korma, korma ajwa. Nukar korma, jangan nukar korma nang beberang. Cari korma ajwa. Napa di mana kah banyak aja, mina makan. Kena imbah pian sembahyang, tuntung bewirid, berdoa, hanyar pian makan. Kaitu. Bilanya kada sakali, imbah tarawih makan. Kalau imbah tuntung sembahyang maghrib, makan wadai. Hanyar makan nang lain, imbah tarawih hanyar makan nasi. Itu nang pas, nang bagus. Cuma sehat, jauh dari stroke, jauh dari garing, jauh dari nang mata bekunang-kunang, jauh dari asam urat, jauh dari kolesterol, jauh dari kasamutan batis. Hen, batis kasamutan, sakali diitihi samutnya kadada. Nah. Seorang jua. Kada mau sehat, seorang jua nang baulah bapanyakit. Itu. Urang lari pagi, mulai Ahad kaini nah, pagi-pagi nah, asa Bilal urang, belum tentu sehat. Banyak aja urang lari pagi, melihat urang basalawar handap kai, langsung pingsan sidin. Pingsan langsung, bum, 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 sidin. Napa kai bakunang-kunang, melihat paha jar sidin. Napa jar kok biniku lawas meninggal jar. Nah mati jua, melihat urang meninggal jua, melihat urang paha. Belum tentu jua urang lari pagi tu sehat. Ini aneh. Kembali lagi. Nah, kita habis jam 6 lewat 19. Langsung salat isyraq bajamaah. Tu ulun gawiannya. Langsung sampai isyraq bajamaah. Mun kada handak umpat, bulik, kada usah bapander. Ini macam-macam, sampai isyraq pulang aja bajamaah aja. Mun bulik, bulik, surangan-surangan, banyak pander. Katuju jua. Ini banyak pander wara. Dilapau oleh malaikat banyak pander. Ini pander, urang banyak pander ini kadada untungnya. Banyak pander itu boleh, tapi dalam agama itu pun banyak bicara kata Nabi, banyak salah. Hen. Apalagi pian, nang urang nang ceramah aja, nang urang nang babacaan kajian-kajian aja ada jua nang salahnya. Apalagi urang nang kada pambacaan, makanya bagus banyak badiam. Banyak badiam aja. Mudahan kawa ngamalakan, amin ya rabbal alamin. Itulah, itu pertama. Napa tadi nang pertama tadi? Nang pertama niat. Nang kedua napa? Hikmah tadi. Maakhirkan sa tiga. Cepat-cepat berbuka. Empat adalah kita punya kepekaan sosial, memberi makan kepada orang lain. Amalan nomor satu, nang paling afdal di bulan Ramadan, nang paling besar pahalanya sunnah adalah memberi makan kepada orang lain, membukakan puasa. Jangan kada pian. Dihadiahkan lawan abah mama, kai nini nang wafat meninggal dunia. Bah. Mun urang pamalar ikam nang kaya apa haja bahitung tu pang. Jua alladzi jama'a malan wa addadah. Cari duit kumpulakan, cari duit kumpulakan. Kuitan sudah meninggal, pahitungan banar. Handak mambukaakan di langgar, berapa habisnya, hitung, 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 kumpul, kumpul, hitung, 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 jadinya Upin Ipin, hitung, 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 kumpul, kumpul. Lawan kuitan ja pamalar, eh, pas lawan gandak. Lawan gandak. Nah, lakas banar mangaluarakan. Nah, inilah tu duit, tanda-tanda duit nang haram. Selalunya handak dibawa maksiat, bukan dibawa untuk beribadah. Wah, itu tanda-tanda. Itu. Tapi mun duit tu pina handak ka langgar aja, handak bukakan urang, tanda duit tu barokah. Nah, itu. Paling ganal pahalanya. Jangan pian nang sugih, sembahyang tahajud 100, sembahyang tarawih kada 23, 37 kaya Sidina Ali. Wah, jaku ngini banyaknya. Itu, jaku berapa jakat pian? Jakat ulun 2 miliar. Mau banyaknya. Ada lah bukaakan, kada usah. Ujar. Ada handak aja bukaakan. Puasa parai jua. Itu ha, luput lalu. Aku di lain ada babacaan waktu subuh kadua. Jadi aku batuk, kaum ni di higa, dicucukakannya banyu, minum guru aja puasaan. Suruhnya minum waluh banar. Kada ingat lagi pada puasaan, disuruhnya banyu aku. Suruhnya minum. Minum guru aja. Inya minum dah badahulu. Tapi kada ingat kada apa-apa ai. Bubuhan jamaahnya kada ada managur. Takajut-kajut dah. Soalnya waktu mancucuk tuh jamaah tuh managur, oh puasa, tapi jamaahnya badiam haja. Rupanya guringan jamaah tuh. Macam-macam aja. Napa kalah? Kan kada gagampangan. Itu. Lebih bagus lagi kalau pian memberikan yang dipakai orang sunnah, yaitu pian nukar korma 5 kilo, 10 kilo, andak di langgar. Masya Allah, tabarakallah. Pian menyuruh orang menggawi sunnah. Tuh. Tukarakan pulang sakiul ma. Seabda-abdalnya orang bersedekah dengan sakiul ma, kurma, yaitu banyu putih. Wah, banyu putih, banyu putih kurma. Nah, dah, handak ka langgar. Nukar hari ini pian. Nukar kurma, atar ka langgar. Kurmanya jangan nang karas batu, bahitung jua. Bilang karas, sakali di dalamnya basamut. Bilang siup, urang sanglanggaran. Sakali tarawihan kamanan jar urang, atut tamakan kurma nang basamut. Lawan karas kaya batu. Segala macam. Sakalinya surang kurma jua gasan di rumah, bahitung banar. La ilaha illallah. Bulan puasa buntung ai. Jangan tapi ingkin-ingkin puasa ni ganal banar pahalanya. Lah. Nang ini ja sunnah nah, ini kena dibahas. Nang kadua. Ini sunnah-sunnah aja. Tuh, terakhir. Gitu. Punya sampat kada sampat sambung pulang. Masih ada lagi sakali lagi leh. Nah, soalnya dua kali aja. Ini kan padat pian. Minta jadwal urang 90, puasa 30 aja, 60 hilang. Jakanya puasa 3 bulan, aku bahujung. Bahujung. Nah, terakhir. Hikmah Ramadan itu bagi orang yang beriman, yang Islam, itu akan menjadi, bagi orang yang beriman akan menjadi istiqomah. Istiqomah. Nah, itu. Jadi istiqomah bujur-bujur. Maka kata Nabi kepada Abu Hurairah, ini hadis min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, periwayatnya Abu Hurairah. Lalu Nabi memberikan amal kepada Abu Hurairah, "Ya Abu Hurairah, ya Rasul, nggih ya Rasulullah, amalan gasan setelah Ramadan, terus amalan nang paling baik," kata Nabi, "jangan tinggalkan salat malam." Di antaranya adalah kalau urang kada rancak, kada tapi tabangun sembahyang tahajud di luar Ramadan, maka disuruh kita salat witir setelah salat Isya. Karena kada mungkin habis Ramadan sembahyang tarawih tarus, urang kada puasaan. Lalu sembahyang inya witir. Makanya di bulan Ramadan habis tarawih sembahyang witir. Jakanya kadada tarawih, habis Isya, qabli ba'diyah Isya, sembahyang witir. Karena sembahyang witir kadada dua kali, jadi jangan dipadahakan penutup. Seolah-olah sembahyang malam kadada lagi karena sudah witir habis Isya tadi. Kada kaitu. Urang sembahyang witir tu, kalu-kalu malam kadada bangun, ada tagawi sembahyang malam. Itu maksudnya. Kalau memang kau menjamin bangun diri, bangun tangah malam, sembahyang tahajud, lalu inya sembahyang witir. Kalau dia bangun malam, witir sudah, jangan lagi bawitir. Karena kata Nabi, witir sakali aja samalaman. Akhirnya dia sembahyang tahajud walaupun witir sudah. Buktinya di langgar bawitir, malam bangun sembahyang tahajud. Nah, itu mambuktiakan bahwa kada papa. Ini ada urang bakaras, ampunnya surang dari kajah. Aku kada lagi sembahyang tahajud, kita tutup witir sebutan la ilaha illallah, Allahu akbar. Itu model-model aja. Sampai witirnya berapa rakaat gini aja kok? Sarakaat aja. Berapa raya? Koler jua, sarakaat aja. Jaka tiga orang lebih. Nah, jadi, dan itu meolah orang istiqomah. Coba lihat contoh istiqomah. Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Di satu saat beliau ini ketika berperang dengan orang kafir, maka dia mengalami kekalahan. Beberapa pejabat dan opsir-opsir mereka itu ditangkap oleh kerajaan orang kafir waktu itu. Datanglah Perdana Menteri kerajaan kafir, "Wahai raja, ini ada opsir-opsir dari tentara Islam Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, pencetus pertama kali Maulid Nabi. Supaya mereka bersemangat berperang, maka dibacalah maulid-maulid Nabi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika." Naik darah mereka, mereka berjihad berperang, kada disebut nama Nabi. Makanya banyak orang demo-demo di depan polisi, di depan DPR selalu bersalawat, naik darah mereka karena mereka menyebut nama Nabi. Segala macam. Nah, itu. Makanya ada orang bertakbir, "Allahu Akbar, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." Lalu orang mabuk sungai. Lalu dia semangat seperti Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Kalau ada di masjid orang bertakbir, "Allahu Akbar," itu kan ada orang guring supaya inya bangun. Taguring, "Allahu Akbar," takajut dan higana aja. Segala macam. Lalu ujar nang Perdana Menteri, "Kayapa raja, nang opsir-opsir Islam ni bunuh kah?" "Hai menteri, mambunuh tu gampang. Takuni pang dulu ikam, bubuhannya tu nang opsir batiga tu, Tantara Islam tu, apakah inya mau umpat kita? Apakah inya mau meninggalkan perjuangan Islam? Apakah dia mau mempeninggalkan Islam dan masuk agama kita? Baik, ulun takuni mulai dari isuk. Lalu disidang, dipanggillah. Ai opsir tantara pertama, maju di sini. Hakunkah ikam umpat kami, tinggalkan agama ikam, dan ikam berkhianat dengan kakawanan ikam? Apa ujar nang opsir tadi? Ulun kada mau. Yang ulun tuju adalah ridha Allah, dan ini jihad fi sabilillah. Ulun kada mau diberikan harta. Handak jadiakan gubernur di satu tempat, inya kada mau. Hamuk perdana menterinya. Kalau kada mau kubunuh, silahkan kau handak membunuh ulun. Ulun sudah ditunggu oleh para malaikat mau dibawa ke dalam surga. Wah, lalu ditebas kepalanya. Tapagat kepalanya opsir nih. Kapalanya bergulung gugur ke lantai, bergulung. Ketika kapalanya bergulung gugur, lalu kapalanya tu mangaji. Kapala mangaji, mangaji, mangaji. Apa yang dibacanya? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, masuklah kalian ke dalam surga dengan senang, gembira, tenang jiwanya. Mangaji kapalanya karena orangnya istiqomah. Wahini latih urang kada ada istiqomahnya. Sini, babulik ka sini. Sini, bulik ka sini. Dulu mambela ini, babulik ka sini. Nang didukung, umpat ka sini. Nang di sini, mantam ka sini. Kadada lalu istiqomahnya, parai barataan, parai kuduk. Kada kawa dicontoh buhan yang itu. Siapa tuh guru? Kada usah disambat. Untuk kalau ada menyambat. Kita menjaga kode etik jurnalistik. Jangan diumpati ngintu-ngintu. Handak mati baiman kah, handak kada kah? Kada ada istiqomah lalu. Mantang-mantang jabatan dapat, sini pindah, untung kena sudah. Mau kita. Dua. Ikam hakun kah umpat kami? Kada. Amunnya kada handak, kubunuh kaya kawan ikam. Alah kasi kuhadang, dihadangnya. Balalambat ikam nih, bunuh aku. Aku handak masuk surga. Ditatak kapalanya, menggelinding di tanah, membaca Quran kapala nang jatuh tadi. Wujuhun yauma'idzin nadirah, ila rabbiha nazirah. Senyum wajahnya mendapatkan keridaan Allah. Nang katiga. Ayo, opsir katiga. Handak umpat kah nang pertama, nang kadua tadi, handak umpat kah kada kah? Ujar nang katiga. Kada. Aku handak umpat buhan pian aja. Nah, nang katiga nih, kok kurang lebih nah ada-ada nih nang di Jakarta. Jangan tersinggung. Bila orang mendengar tersinggung dengan ceramahku nih, insya Allah 3 hari biasanya mati. Jangan tertawa. Bisa mati kam 3 hari. Adang dulu, aku ada maitihi tadi. Ayatnya ngalih banar dihafal. Aku baca Quran, kufoto, mencari ayatnya dulu. Surah napa? Ini bila kada dapat, kada dapat, jangan kisah pintar. Mun kada dapat, kada dapat ai. Aku kada mahapal, kada ngalih, ya pina ngalih mahapal, pina agak-agak anu sedikit. Sudah tadi, wajah-wajah mereka itu berseri-seri memandang Allah Ta'ala. Mana ayatnya lah? Nah, ini nah. Nah. Jadi yang ketiga nih, ulun umpat pian. Pokoknya ulun kada umpat nada tu. Handak jabatan apa? Gubernur. Lapor Perdana Menteri. Raja. Napang teh. Urang Kandangan rupanya nih. Rajanya nih urang Kandangan menurut. Itu nang pertama mati, nang kedua mati. Kapalanya begulung tapi mengaji. Nang katiga nih mau diumpatakan jabatan lawan kita barataan. Mau jadi gubernur, ujar rajanya. Jangan sampai kita tertipu. Kenapa nang katiga ni mau inya berkhianat? Apakah dia ada sesuatu jadi musuh dalam selimut? Nang partama lihat mati, nang kadua mati. Han, dia durhaka dengan kawan-kawannya, berkhianat dengan kawan-kawannya. Maka kata raja, "Jangan kau terima dan bunuh dia." Nah, lalu ujar nang Perdana Menteri, "Ikam kubunuh jua." "Ah, kanapa aku dibunuh?" "Maka itu umpat pian. Ikam bahianat, bahianat lawan kawan ikam. Dan ikam ni kadada tarima kasih. Ini kalau kumasukakan dalam karajaan kami, ini malah mananam duri di dalam hati. Dan ini bisa jadi bencana bagi negara kami, karajaan kami. Akhirnya, apa ikam handak? Ikam kubunuh, kutatak jua kapalanya." Lalu nang katiga ni handak maucapakan, "Hadang dulu, aku handak babulik ka Islam dan aku handak maucapkan dua kalimat syahadat." Hanyar handak mati, hanyar handak babulik. Ini kena nang babahaya nih. Akhirnya dia membaca. Seketika handak ditebas, "Lakasi, apa? Aku handak membaca syahadat," jarnya. "Asyhadu, asyhadu," kaya itu. Kada kawa tu pang. Ada nang manyahuti di belakang, "Ada apa, ee?" Itu kadada, atau aku manambahi. Kadada kisah binian di situ. Kada kawa lagi maucap. Dipenggal kepalanya, menggelinding di lantai. Habis tu dia mengaji. Ini ayatnya. Surah Az-Zumar ayat 19. "Afaman haqqa alaihi kalimatul adzab, afa anta tunqidzu man finnar." Maka apakah engkau hendak mengubah nasib orang-orang yang telah dipastikan mendapat azab? Apakah engkau, ya Muhammad, akan menyelamatkan orang yang berada dalam api neraka? Mengaji jua, tapi dia menyatakan dirinya diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santri jua, cuman diazab. Santri jua. Ini mabahaya zaman kita sekarang, Pak. Terbukti apa yang diceritakan di dalam Quran seperti ini sampai saat ini pula. Gara-gara urang jabatan, akhirnya urang tatipu. Nauzubillah min julak. Bahaya. Mudahan kita selamatan. Amin. Kita disyukuri napa nang ada ja. Jangan tapi macam-macam kada karuan tampuh, kada usah. Jangan umpat-umpatan nang kaya itu. Dapat ngini bapindah, walaupun kita menghina ulama, menghina ini jangan. Nah, babahaya nanti. Akhirnya kita diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.